take care of yourself นะคะ okay thank you good evening trainer Bang คุณ Shocky alright so here is the story. So before we begin, please hit like on the video. I would really appreciate it, and also share so you can your friends can see the video as well. It would help them out too if they like English. Okay, it would also show what you're doing to improve yourself. Cool. So I'm going to read this paragraph by paragraph, and I want you to pay attention. I want you to read along อ่านตามนะครับ listen along ฟังตาม and so if there are any words, any expressions that you don't understand, please leave your questions in the comment box and I'll be happy to answer them. Okay? So let's go. The government has lifted its face mask mandate and advised vulnerable and infected people to still use masks for the sake of personal and public health. Okay, the government รัฐบาลใช่ไหมครับ has lifted. Okay, so ได้ทำอะไรไปแล้ว is verb 3, right? Anyways, I'm not talking about grammar. Lifted, remember what it is? Lifted means cancel ยกเลิกนะครับ ยกเลิกอะไรครับ face mask mandate. A mandate, a mandatory rule, okay, about wearing the mask. Okay, now you don't have to do that anymore. And the government also advised แปลว่าอะไรครับ แนะนำ right แนะนำ so it's similar to suggested บางคนก็ไม่รู้ว่าบางทีมันมีคำว่า suggest นะครับมันมีคำว่า recommend advice มันต่างกันยังไง okay I'll tell you quickly advice นะครับใช้สำหรับคนที่มีความรู้ okay so the teacher I can advise you on grammar on pronunciation because I'm an expert in my field, right? This is my field of expertise, right? And also, if you are sick, like I'm sick here, I need to go to the doctor and listen to the doctor's advice, right? Because he's the expert. So, like the government also they can say advice, right? Because they're an expert in their field. So, suggest มันคำแนะนำเฉยๆ is informal, right? Suggest is informal แนะนำเหมือนกัน recommend นะครับ recommend เป็นการแนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัว so like a suggestion based on your personal experience, okay? So that's the difference. Okay, so advice นะครับ advice ใครครับ vulnerable and infected people we know the people, right? But who are they? They are vulnerable พูดตามครับ vulnerable good and infected พูดครับ so infected คือคนที่ติดเชื้อใช่ไหมครับ what about vulnerable มีใครรู้ไหมเอ่ยvulnerable ก็คือคนที่มีคนที่ป่วยง่ายอย่างนี้ดีกว่า okay คนที่ป่วยง่ายคนที่เจ็บง่าย these are vulnerable people โดนนิดโดนหน่อยก็คือเจ็บนะครับ okay so it could be like older people okay เพราะว่าอายุมากภูมิน้อยลง so it could be like that okay sick people with existing illnesses ก็ได้นะครับ okay ให้ทำอะไรครับ to still ก็ยังคงต้องใส่หน้ากากอยู่ for the sake of personal and public health now personal health ก็คือสุขภาพส่วนตัวแล้วก็ public health คือสาธารณสุขใช่ไหมครับ now for the sake of a lot of people might not know นะครับพูดก่อนนะครับ for the sake of เป็นสำนวนนะครับ is an idiomatic expression so it's like for the benefit of เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเองนะครับแล้วก็ของผู้คนนะครับโดยส่วนรวมนะครับ okay second paragraph The decision was made due to the improving COVID-19 situation and intended to let people resume normal lifestyles, according to the government announcement published in the Royal Gazette on Friday. Okay, การตัดสินใจครั้งนี้นะครับ was made ได้ถูกกระทำเนื่องจากครับ due to has the same meaning as because of. Okay, เนื่องจากครับสถานการณ์โควิด -19 ที่ดีขึ้นแล้ว so we say improving due to the improving COVID-19 situation แล้วก็ถูกสร้างมาเพื่อ is intended comes from intention ที่แปลว่าintention ที่แปลว่าเจตนานะครับ okay intended okay to let people resume เพื่ออนุญาตให้คนนะครับ resume พูดตามแบบ resume คือเริ่มใหม่เริ่มอะไรใหม่ so resume ... right normal lifestyle ชีวิตวิถีชีวิตแบบปกตินะครับ normal lifestyles now according to what reference นะครับใครเป็นคน announce นี้ the government announcement ที่ถูกตีพิมพ์นะครับ published with the T sound of the end published in the Royal Gazette on Friday so Royal Gazette in Thai is ราชกิจจานุเบกษานะครับ okay so it was published on Friday okay so a couple of days ago all right so last one here on this page
The use of face masks is now voluntary, but is recommended to prevent infection by respiratory diseases, including COVID-19, the announcement said. โอเคก็การใช้นะครับ face mask หรือหน้ากากเนี่ย is now voluntary พูดตามว่า voluntary so voluntary is ด้วยความสมัครใจ right is voluntary so ถ้าเป็นภาคบังคับถ้าเป็นภาคบังคับต้องเป็นอะไรครับดูจากคำว่า mandate okay mandate is a noun voluntary is an adjective now let's make mandate an adjective is called mandatory okay mandatory now it is an adjective okay so the face mask is not mandatory it is now voluntary ก็คือสมัครใจนะครับใครจะใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ okay but this is important but is recommended แนะนำนะครับเพื่อที่จะคือแนะนำให้ใส่เพื่อที่จะ prevent ป้องกันนะครับการติดเชื้อyou say infection นะครับ infection by นะครับ by respiratory ออกเสียงครับ is an adjective right let me show you respiratory okay so this is more of the American pronunciation I think British would sound like okay let me think like respiratory something like this okay respiratory I think that's British but American this is how I say it is respiratory okay เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับ so respiratory diseases เป็นโรคนะครับที่เกี่ยวข้องกับการหายใจทางเดินหายใจนะครับทางเดินหายใจเกี่ยวกับการหายใจโอเค including รวมถึงนะครับ COVID-19 is a respiratory disease the cold that I have is a respiratory disease too so the announcement said โอเคยังตามทันอยู่ไหมถ้าตามทันนะครับ if you are still following please press number 2 ลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับคุณแพทตี้นะครับ say good evening trainer Ben hope you get better very soon ขอบคุณมากครับคุณชีวิน said hello ครับขอบคุณมากครับโอเควันนี้สั้นนะนิดเดียวเอง very short today the public health ministry advised people to continue to wear masks in crowded or poorly ventilated places โอเคนี่ครับ ministry คืออะไรครับรู้ไหมกระทรวงใช่ไหมครับกระทรวงอะไรล่ะ public health สาธารณสุขนะครับ advice เนี่ยจำได้ไหม advised แนะนำนะครับให้ผู้คนเนี่ย continue to wear หมายถึงว่าให้ใส่หน้ากากนะครับต่อไปในที่ไหนนะครับ in crowded places นะ crowded ที่มีคนเยอะคือที่แบบแออัดนะครับ and also นะครับ places มี s ใช่ไหม number 1 crowded places number 2 poorly ventilated now poorly describes this one okay so ventilated now ventilated comes from ventilation ventilated here นะครับ comes from ventilation okay ventilation ก็เป็นการระบายลมนะครับก็คือเหมือนอากาศอย่างเงี้ยใช่ไหมอากาศถ้ามันไม่มีลมหรือไม่มีอะไรเนี่ยมันไม่ ventilated okay there's no ventilation แต่ถ้าลมมันผ่านมาได้เปิดหน้าต่างหรือว่ามีท่อมีช่องอะไรอย่างเงี้ยครับคือมัน ventilated so poorly คือการระบายอากาศไม่ดีนะครับ so this one is prone to causing COVID-19 transmission okay so these are the places that you should still continue to wear face mask right ควรจะต้องสวมใส่หน้ากากต่อไปนะครับ alright continue vulnerable people mainly the elderly and those with underlying illnesses should wear face masks while staying with others to reduce the risk of infection okay vulnerable people นะครับ vulnerable people ก็คือคนที่นะครับประมาณว่าป่วยง่ายนะครับ so mainly the elderly is 65 plus right ก็ประมาณนะครับประมาณก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ and those with underlying illnesses แสดงว่า1คือผู้สูงอายุ number 2 those คำนี้ is a pronoun that refers to people right with underlying illnesses now illnesses is basically the same as sicknesses ก็คืออาการป่วยต่างๆนะครับ now underlying describes illnesses underlying หมายถึงอะไรครับ now
try to imagine this word here underlying or lying under อะไรที่มันอยู่ใต้เนี่ยมันก็คือว่ามีผลนะครับ or คือที่เป็นโรคอยู่แล้วนะครับ existing นะฮะ you could say existing ก็คือที่มีโรคอยู่แล้วนะครับคือคนแบบเนี้ยนะครับคนที่เป็นโรคเยอะหรือว่าคนที่ผู้สูงอายุนะครับ should wear face mask ก็ควรจะต้องสวมหน้ากากอยู่ดีนะครับ while ในขณะที่นะครับ staying with others คือในขณะที่อยู่กับผู้คนนะครับ to reduce the risk of infection to make it go down right to make the risk ความเสี่ยงนะครับของการติดเชื้อเนี่ยมันลดลง okay guys last one COVID infected people or those in close contact with COVID-19 cases should wear face masks to reduce transmission risk the announcement said now COVID infected people you see this hyphen here นะครับเขาเอาสองคำเนี่ยมารวมกันนะครับเพื่อที่จะ describe people คือผู้คนนะครับที่ติดคนที่ติดโควิดนะครับหรือคนที่ those เนี่ยจำได้ไหมมันหมายถึง people นะครับ in close contact with okay this is a phrase นะครับคำว่า close คือใกล้ชิดนะครับใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อโควิดมานะครับ COVID-19 cases ควรนะครับ should นะครับ should เขาบอกว่า should ไม่ได้บอกว่า must นะครับ it's not the same thing okay must นี่คือควรต้องไม่ใช่ must คือต้อง should นี่แนะนำว่าควรใส่นะครับ should wear face mask to reduce transmission risk นะครับ transmission เป็นการกระจายส่งต่อนะครับความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อต่อไปนั่นเอง so this is what the government announcement okay said so that's it guys for this article โอเคไหมครับมีคำถามไหมมีคำถามไหมครับ anyone has any questions if not let's go to the true or false exercise so let's say that a 65-year-old person is advised to wear a mask a face mask true or false okay so comment down below comment down below and let me know what you think should it be true or should it be false let me know คุณกิ่งการนะครับบอกว่า true คุณแพทตี้ก็บอกว่า true นะครับคุณ Julie said true คุณโอคุณโนนะครับ said true คุณอารี true คุณ Gary true คุณดวนนะครับ true alright anyone else guys anyone else คุณวรพจน์คุณวรพจน์คุณกุลกัลยานะครับคุณไพลินนะครับ said true โอเคเฉลยละ so everyone said true basically คุณอ้อ also คุณ L as well yeah it is true so a 65-year-old person is advised to wear a face mask so true now we didn't say must we didn't say must if they say must it would have been false right must means mandatory it's not mandatory anymore it's only voluntary so this one is correct this one is true second true or false scenario you don't have to wear a mask if you don't want to even if you have a cold like me you don't have to wear a mask if you don't want to even if you have a cold like me or even if you had a cold okay I said have because I think I have a cold but yeah it should be had in your case true or false okay so คุณ Julie said true ไม่แน่ใจว่าคุณเอก refer ถึงข้อ true or false ข้อที่แล้วหรือข้อนี้but anyways คุณ Patty said false คุณ No said true คุณ Shocky said true true หรือ false กันแน่ครับ you changed your answer คุณ Shocky คุณเอก said false คุณอ้อ said false a lot of people say false interesting sorry this is a bomb nice it keeps me going anyways can't remember the details oh okay no worries okay ให้เฉลยไหมครับเฉลยไหม okay I'll tell you the answer now okay this one might surprise a lot of people it's actually true
I meant for this to trick you guys. I meant for this to trick you. Okay, let's say by manners, when you have a cold, okay, especially in Thailand, you should wear a mask. Like today, I think I have a cold, right? So in the car, everywhere I go, I wear a mask. Even if I'm with like my wife, I still wear a mask because I have a cold. It should be something that is common sense that you should know, right? But actually, we are talking about this announcement. So when we say have to, okay, you don't have to. So yeah, you don't have to. Even if you have a cold, you don't have to wear a mask. They don't force you to wear a mask, but they advise you. They say that you should wear a mask. They did not say that you must wear a mask. That's why it's important to understand these two words: mandatory ภาคบังคับ okay แล้วก็โดยอาสานะครับ voluntary. So it's not mandatory anymore, right? It's voluntary. So if you have a cold, yeah, you should wear a mask, but technically you don't have to. That's why it was meant to trick you. Okay, so we are now going to select true statements. There are 4 statements altogether, A, B, C, and D. Let's take a look at these 4 and then decide together which of these would be true. You can volunteer to wear a mask even though you don't have to. That's A. B. The face mask mandate is canceled because people are bored of it. C. If you enter a place that has no ventilation, you definitely should wear a face mask. D. You will be charged 1,000 baht. Wait, what? Oh no. Something happened there. Okay. Okay, guys. Just forget D. I did have something there, but it's gone. But anyways. So we have A, B, and C. Okay, we have 3 statements. Tell me which of these 3 are true. Oh, I wonder what happened to it. Go ahead, guys. A, B, or C? Tell me. Yeah, something happened. Forget it. Okay, soคุณจูลี่ said A คุณจ็อกกี้ A คุณโอ C คุณกัลยา said A and C คุณแพทตี้ก็เหมือนกันนะครับ A and C คุณจ็อกกี้ C. What do you think? Guys? ช่วยกันตอบ A and C คุณเอก A คุณอารี A and C. What do you think, guys? Okay, so these statements are true. มีอะไรบ้างครับทุกคน You can volunteer to wear a mask even though you don't have to. And the A นะครับ B, the face mask mandate is canceled because people are bored of it. C, if you enter a place that has no ventilation, you definitely should wear a mask. คุณอ้อบอก A and C คุณ LA คุณ No C. Okay, here's the answer. A and C ข้อดีไม่เกี่ยวนะ A and C. So yeah, you can volunteer to wear a face mask, but you don't have to. Okay, don't have to. It means it's voluntary. So C, if you enter a place that has no ventilation, you definitely should นะฮะไม่ได้บอก must นะเป็น should wear a mask. So should ควรนะครับใช่ So the mandate was canceled because people are bored of it. It's not about being bored. It's about the COVID-19 situation as observed is getting better, it's improving. So not because people are bored of it. So the true statements are A and C. คุณเอกบอกว่าอะไรนะครับ Definitely should เท่ากับ mandatory or not. No, it's very เขาเรียกว่า it's highly recommended
highly recommended นะครับถ้าบอกว่า definitely should in other words is highly recommended คือแนะนำอย่างมากเลยนะครับแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ but it's not mandatory ครับ thanks for the question hope that's clear okay so that's why it's important to be able to use these two words here voluntary and mandatory มาแต่งประโยคกันนะครับ so yeah you're welcome so voluntary all the teachers work on a voluntary basis นะครับครูทุกคนในโรงเรียนเนี่ยนะครับทำงาน on a voluntary basis voluntary basis หมายถึงบนพื้นฐานของความสมัครใจ so I want you to try using voluntary basis อันนี้มันมาด้วยกันนะครับ on a voluntary basis นะครับให้ใช้สำนวนนี้อยากให้ฝึกสำนวนนี้ but I want you to change the subject นะครับไม่เป็น teachers และใครก็ได้นะครับจะเป็น work เหมือนเดิมก็ได้ you can use work still or something else นะครับ so this is a verb action verb alright so go ahead create a sentence using voluntary now you can create a sentence using voluntary in any way that you want you don't have to follow this template I've provided just as long as you can use voluntary I will be happy okay so I'm waiting for you guys to put a sentence in the comment box that way I can help check whether the grammar is correct if it's incorrect then allow me to help you okay I will be more than happy to let you know where you can improve let's go ใช้คำว่า voluntary นะครับ on a voluntary basis ใช้นี้ให้เป็นนะครับ ลองดู on a voluntary basis ใครทำอะไร on a voluntary basis โดยความสมัครใจนะครับ on a voluntary basis okay so I also you can say I right as a subject I take care of okay I drive the Buddhist monks to places on a voluntary basis เทรนเนอร์นะครับก็ขับรถนะครับพาพระนะครับไปที่ต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกนะครับ on a voluntary basis meaning that I do it you know I use my own car I use my own money you know for the fuel okay so I volunteer right ลองดูนะครับลองแต่งประโยคดูokay nice oneเดี๋ยวนะ I eat 4 meals a day on a voluntary basis I love it this is great man เป็น foodie ใช่ไหมคนที่ชอบกินอาหารเขาเรียกว่า foodie คุณ Shocky you must be a foodie thanks for sharing the video too คุณนูนะครับบอกว่า employee okay on a voluntary to do CSR okay let me help you with this so CSR some people might not know it stands for corporate social responsibility so big companies like public companies they are required to do social work so in this case let me help you with the grammar employees หลายคนใช่ไหมมี s ด้วย employees that's okay CSR แต่เขาไปช่วยเองใช่ไหมบริษัทไม่ได้บังคับใช่ไหม okay in this case employees are doing CSR on a voluntary basis employees are doing CSR on a voluntary basis โอเคนะครับเดี๋ยวนะมีของคุณกัลยา most of the employees in the company aren't voluntary to work extra time okay voluntary usually describes the thing you know it doesn't describe the action so in this case ใช้คำว่า don't volunteer